Паян ирпе пуҫласа кӑнтӑрлаччен республикӑра йӗпе юр ҫӳрӗ. Йӗпе ҫанталӑк уйрӑмах руль умӗнче ларакансене кансӗрлерӗ. Муркаш районӗнчи Каршлӑх ялӗнче пулнӑ авари икӗ ҫын пурнӑҫне татнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫынна Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. ВАЗ-2114 хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайса маршрут таксийӗпе ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл машинӑра пынӑ икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Водителӗ йывӑр аманнӑ. Ӑна реанимацине илсе кайнӑ. Инкеке лекнисем Мари Республикинчен пулнӑ. Микроавтобусра 10 ҫын ларнӑ. Икӗ хӗрарӑма пулӑшу пама сыватмӑша илсе ҫитернӗ.